Aquel me dijo, buena onda, por lo menos tomaste la iniciativa de quedarte, pero aguantar el sueño, queda uno, mira, yo dije, me voy a respetar un ratito para hacer 2 horas hasta que me levantaron gozaban, aquel muchacho, digo, todavía se levanta uno algo está pasando. Azareado me levanté porque toda la mano, mira, vos, como realmente cuando no está acostumbrado uno y no aguanta el sueño, por eso es de que todos los camioneros que jalan caña, a veces se duermen en el... Luego se meten, se meten, ¿cómo se llama? Pero fíjate. Mira, aunque te tapé lo mejor. Siempre te dormís, güey. ¿Qué? Oye, pensé que alguien andaba. Están silbando, espera. Están silbando allá, ¿ves? Allá. Eso está silbando. No, alumbrar para allá, mira. Espera, hagan silencio. Oye, Un pájaro. Cállate, güey. no se olvidó así. Es un pájaro. No, Es un silbido. hombre. No, es un pájaro. Cállate. No, Es esa cosita negra que está allá, ¿ves? oye, comadre. ¿Por qué lo alumbras? Oye. Aguanta. Silencio. Mírala ya que Silencio. Ey, cállate. Chon, calma. Calma la hambre del baile. No, están silbando por ahí. Sí, van silbaron. Maña, más ves la daña. Cállate. Hagan y goza y usted con miedo hay mucho. Agarra la onda, hombre. Yo voy a escuchar esta voz. No, todavía no han entendido a qué venimos. No, deja. Ya miren, allá se movió una luz. Sí, Se movió la luz o se encendió. ¿Verdad que sí? Que se puede Ya está. A la hora de apagar el foco, ¿cómo se ve aquí, güey? Apagar el foco, ¿ves? Aquella vez que venimos había una luz. Mira cómo se mira. Es que como el ruido está enfocando para acá, a ley nos miramos de acá para acá. Mira, ¿Dónde está? es como en esta dirección, así ve. Sí, más si ves, no se mira nada en la cámara. Así, así ve. Hace así. Esa que está ahí. No, era Mira, hay una por eso. lucecita. Vamos a ver. Estás loca. Bueno, mucha, así está la cosa. Entonces, yo sí les digo que el sueño sí es feo aguantarlo. Pero la historia que escuché del señor. ¿Sabe qué le digo yo a aquello? Como iba mi papá ahorita. Ah, Vos, mi papá se iba a dormir a un matiriguate ahí en el río. Y dije que le decía a mi mamá, ya te voy. Como mi papá venía a cañar a las 11 de la noche, venía a bañar al río. Él era igual. Da igual que Dice que venía así como lo mira con su machete, mira, iba para el río. Que todas las noches, ya después de un cierto tiempo de haber ido ahí a bañarse, dice vos, le salió un hombre así, mira, del matiriguate. Y eso no es mentira, que él mismo lo cuenta, mira, ahí me salió. Dice que le dijo, dice que le dijo, dice que, mira, solito en el río, dice que, dice que le dijo, aquel valorudo. Dice él, como yo me quedaba en las montañas de Petén cuando andaba en las de alta, cuando estaba en el ejército, dice, él no daba miedo. Mira, hoy dice que le dijo el hombre, pero sombrerudo, así, mira, solo así, ¿ves? No mostraba la cara, se lo daba así, hoy dice que le dijo. Oye, que yo estaba bañando en el río a las 11 de la noche, está sacando los negros de la caña. Mira ese que le dijo, vení para acá, dice que le agarró mi papá un machete. Huela grande, ya tengo miedo. ¿Qué pasó? Dice que le digo, y el hombre así está, ¿verdad? No le enseña. mostralo, Jackie. Chiqui, mostralo. Chiqui. ¿Cuál es? Mostralo, ¿cómo lo hiciste? Mira para acá. Vaya, mira vos. Empezó mi papá, dice que le dijo, mira, dice que le dijo, tenés 4 hijos, dice que le dijo el hombrecito chiquitillo pegaba a la mata, dice, mira, mi mamá siempre me estaba eso, tenés 3 o 4 hijos, dice que le dijo, vivís en una pobreza extrema que toda tu vida vas a vivir en ella, dice que le dijo mi papá, algo así como que algo ahuevándose, porque dice que dijo él, me está huevando este hombre, entre el miedo él empezó como que ya con miedo.
Bueno, vos, ¿y quién me empezó a la maltratar? ¿Quién diablos sos? Mira, cuando él hacía así, el hombre también para atrás. O sea, no se miraba que caminaba, sino que él solito como que en el aire iba así, mira. Mi papá más lo seguía, el hombre más así, mira. Y mi papá ya se estaba ralando, la primera noche fue eso, se estaba ralando porque y él dijo, ¿quién es ese hombre? Y wow, y el hombre no le enseña la cara así, así, mira. Solo dijo, vos tienes 4 hijos, bla, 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 y empezó a contarles lo que mi papá en realidad es. Pero no le ofreció billete. Ya, güey, dice que le dijo, mira, dice que le dijo, yo te saco de la pobreza, dice que le dijo. ¿Qué decís? Dice que le dijo. Pero tráeme a tu hijo más chiquito que era yo. Ah, tu madre. Tráeme a tu hijo más chiquito, me lo entregas. Desde ese momento, vos vas a tener 2 quintales de piso en tu casa. Allí te lo voy a dejar, dice que le dijo. Mira, mi papá empezó como ya con el temor de arralado, porque él después de ser Qué alegría que le iban a dar pisto. dice que le dijo, no, dice que le dijo, yo no quiero eso. Pero ¿quién no fue? Dice que le decía él. El hombre así, mira, mi papá se le acercaba al hombre así, mira, no se le enseñaba. Pues te me va, dice que le agarró el machete, mira. Lo mató un vergazo, ¿ves? En la tierra. Cuando volteó a ver mi papá, no estaba el hombre. Ya le entró un poco de miedo. La otra noche mi papá venía a bañarse ahí ese río donde mi abuela. Le volví a salir. Le salió un montón de veces pidiéndome a mí. Dice, al hijo más chiquito, te voy a dar pisto. Te doy pisto y que te saco de esa pobreza. Mira qué horas te vas, vos te Vos vas. eras el chiquito Cheyo. Si le hubiera entregado yo. Mira, así que le decía, te vas a las 4 de la mañana, venís a las 11, a las 10 de la noche de trabajo. Solo haces tantas de toneladas, que le decía a mi papá, porque yo me puse a este hombre. Le contó a mi abuela. Mi abuela le comenzó a contar sus historias de antes también, de que realmente en los matiliguates aparece el sombrero. ¿Sabes por qué pasaba más eso antes? Porque mira, pues antes la gente salía con un candil nada más. Ay, sí, Ahora mira, gran foco. no, mi papá nada llevaba. Imagínate, unos se iban a pura luz de la luna, ¿no? Te arralas, te va a ganar. Desde que le decía, ten cuidado, porque no, yo no me asusto. Ya me estaba ralando, ya me estaba huevando, decía él así, ¿va? Pero yo no me arreglé, maté el machete, mira, mamá, y se fue de ahí. Dice que toda la noche, ya después él se agarró confianza, se ponía a platicar con él en el lavadero. Y mi papá decía que allí está, en varias ocasiones se fue con mi tío Pachín, no le salía loco. Solo él, mira, dos veces, la suerte era de él. 2 veces se fue, una vez se fue con Marvilín, ese es mi tío, el otro. No le salió, dice que le decía, salir pues, salir, matar el machete así, mira. No. Para atrás y para adelante. Cuando él se iba solito, ahí está seguro, ahí abajo, a sentarse al lavadero con él. Y no, mira, no aceptó. Yo estuviera de encanto ahí para saber por qué solo Qué paja. esa bolsa cuando contaba mi mamá, yo en la cama enchamarrado, así como que papá estaba chiquito, estaba así arralado. Entonces mi mamá, vos no estuvieras, tu papá había dicho que sí te llega a traer. Buen billete tuvieran ahorita, Tuvieran buenas balas. Sí. Nada, se le había chupado todo. Porque eso es algo como quien dice, vendió mi alma. Sin paja. Les digo, no, aunque me sude el trasero. Cristian, una historia por ahí que le haya pasado ya más real. Ah, yo tengo una que no me pasó a mí, ¿Entonces qué le pasó? a la Ney y a la Nea. Venite para acá, está bueno. Hay 2 cosas. Mira, güey. Dicen que, creo que era no sé si era del 8 de día, al punto de que estaba cerrada la puerta así para salir al patio de atrás. ¿Va? Iban las guiras que siguieron como un ruido medio raro ahí. No quisieron abrir la puerta. Como las puertas tienen como unas, ¿cómo se llama? Unas grietas, unos hoyitos. Se fueron a ver así se hincaron a ver en el oído. Que si cuando vieron el susto, iba el gato caminando con sus manitas. Así iba caminando, mira. Para donde las güiras abrieron la puerta, se tira el gato así. Miau. Todavía les hace así, mira, ve. Para acá. Yo pinche gato lo voy a agarrar a rotazo, vos. Mi huevo, se Y ahuevaron. cuando le salió en el baño también. Va. Yo no estaba ahí, Ah, La entonces, yo no estaba ahí. en el baño. A mí me pasó algo, es que yo estaba, mamá, vamos al baño. Ándate vos sola, yo tengo sueño, me dijo mamá. Yo ya abrí la puerta y bueno, pues yo me senté en el baño. Cuando miré, ahí iba alguien caminando sin ver.
pero era patas así como de un hombre, pero era cancha su pelo. Y yo me asusté y estaba viendo para abajo de rápido, me subí en la licra y me fui para la licra y el cartón y cerré la puerta, así estaba. ¿Y tú te limpiaste? ¿Ah? Y llegué, y cerré, y llegué, mamá, ahí hay un hombre, dije yo. Mi mamá, mentirosa, me dijo mi mamá. Y después yo llegué otra vez, ahí estaba parado. ¿Quién? Yo llegué otra vez al baño, ahí estaba parado. Yo digo que era el gato, ¿Y por qué gato? porque es que estaba hablando por celular. El gato. Javier era un hombre, pero no sé quién, yo pensé que era ladrones. O el gato. En ese hoyo que tiene la puerta del baño sale una mano. Ajá. Yo una vez llegué, mira, y yo dije, en la noche Son eran los lugares como que eran tienen- como las 12. están Ya no aguantaba, me levanté. Y yo por huevona, por no prender la luz, lo dejé ahí y me fui a sentar. Y como ahí afuera tiene luz así, pero casi no tiran bastante. ¿Qué si cuando miré yo estaba metiendo la mano? Ay, yo ya no me levanté, vamos corriendo. Mira, vos- Mira qué susto. Al que- por la al que que- está por el portón. al que Como ahí tiene quería un hoyo ganar- así salvado. Al que quería Ahí ganar metieron la así, mano así de así, feo de noche era mi mujer, güey. ¿Por qué? Todas las noches nomás nos juntamos recién juntados. Nosotros, por ejemplo, se quedaba ya mi mujer tenía el nene, entonces mi mujer se quedaba con el nene en una cama y yo me quedaba en otra cama. Mira vos, toda la noche, mira, de eso de la 1 de la mañana, 2 de la mañana, mi mujer hacía hacia la cama, pero tronaba la cama. Yo me levantaba así, ¿qué pasó? Y ella decía que una sombra se la agarraba así, mira. La agarraba así y ella batallando. Y yo encendía la luz y se quedaba así. Eso me pasó a mí también. Eso es feo, es como A mi que. papá también. A la Lisette también le O sea, no, esa vez. Oíme, eso resulta como que. Mira, pues, eso resulta como que alguien se quiere un demonio, o sea, los espíritus malos se quieren apoderar. Pero mira, mi mamá me decía que a la mujer hay que curarla, hombre, porque no se la van a ganar y se va tu nena también, el Jordi. Mira, oh, la mujer está durmiendo, se hace la cama. como que la estuvieran agarrando. Ella siente que la están agarrando, ella en sus sueños está así como que, ay, así hace, mira vos. No prendo la luz rápido, no grita, solo así, mira que, una vez así, mira, así. Dice que la estaban ahorcando, mira vos, yo prendí la luz, la mujer estaba batallando, mira vos. Con eso, pasó un cierto tiempo haciendo eso, hasta hoy ya no hace eso, y no le hicimos nada. No hicimos nada, viera vos. Eso, o sea, feo, es como un mal espíritu. Feísimo esa cosa, porque a mí